Eitt stærsta gjaldþrot síðari ára var þegar Álafoss var úrskurðað gjaldþrota. Opinberir sjóðir virðast tapa mestu og í umræðum um málið kom fram að gríðarlegar fjárhæðir hafa runnið til fyrirtækisins á starfstíma þess. Landsbanki Íslands rekur hluta fyrirtækisins nú. 4 fyrirtæki Ólafs Laufdals voru úrskurðað gjaldþrota á árinu. Íslenska stálfélagið varð gjaldþrota jafn skyndilega og það hóf starfsemi sína og 90 manns mistu við það vinnu. Síldarverksmiðjur ríkisins áttu í verulegum greiðsluerfiðleikum á árinu vegna skulda og frumvarp liggur fyrir Alþingi að breyta þeim í hlutafélag. Rækjuverksmiðjur eiga í rekstrarerfiðleikum sem raktir eru til offramboðs og lækkandi verðs á mörkuðum. 3 stórar verksmiðjur á Ísafirði hafa orðið einna verst úti. Rætt var að aðstoða rækjuvinnslurnar með 200 milljóna króna lánsfé en þær áttu í miklum rekstrarerfiðleikum. Til þess að fá lán þurftu þær hins vegar að geta sett veð og þær verksmiðjur sem verst voru staddar áttu engin veð til að setja fyrir lánunum. Vandi rækjuvinnslunar enn mikill og óleystur. Á árinu var sagt frá að rannsóknastofnanir og rækjuverksmiðjur við Ísafjarðardjúp hafa fundið leið til að vinna kavíar úr rækjuhrognum. Kavíarinn gæti orðið verðmæt útflutningsvara ef markaður finnst og hátt verð fæst sem byggist á því að sé ekki hlaupið til handa og fóta og allir ætla að vera ríkir á rækjuhrognum kavíar.